SOS, SOS, SOS. Edo State APC wan set Edo State on fire o. Na one Haruna Braimoh, e don dey instigate people make dem go destroy our secretariat, make dem go destroy all other government property. Now, see the post wey e put for Facebook and Twitter. E say, "Information reaching us today that palliative rice is in Block D Secretariat, opposite EFCC office along Sapele Road, Benin, Edo State, Nigeria. Make una go carry una rice o right now." Which means make dem go there, go destroy Edo State Secretariat. The target of the Edo State APC na to begin to instigate the people against the government by going to destroy government property. So I am calling on the attention of the DSS, the SSS, the Nigeria Police, the Nigeria Army. Make una call Edo State APC to order, and this young man, Haruna Braimoh, wey be say dey call people now, make dem go destroy our Edo State Secretariat complex. People dey protest against bad governance. Then Edo State APC dey instigate the people to go destroy government property. So this one na the news. Make una share am. So I dey draw the attention of the DSS, the SSS, the Nigeria Police, the Nigeria Army. See am, na the post na be this, na the write-up be this, wey the guy put for all social media platform. So the Nigeria Police, make una go protect Edo State Secretariat and also go after this young man that want to instigate the people against the state government. Una well done.